Caibidil a chathair feadh Uirlisí. Feadh Uirlisí atá ag na ceoltóirí seo fad. Is feadh Uirlisí an fhíb Uilinn. Tá sí cheann de na Uirlisí is sinne dá bhfuil againn in éireann. Is feadh Uirlisí an concertín. Tá ceol an concertín go láidir I gContae an chlár. Is feadh Uirlisí an bosca ceol chomh maith. Déanann an ceoltóir an bosca ceol a Gianna agus a scaoileadh agus brún sé na canapaí chun ceol a bhaint as. Cé acu feadh Uirlisí is fearr leatsa